QR-код Уӕрӕсейы райсӕн уыдзӕн сӕрмагонд тесты бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ. Ома ковид-нудӕсы фӕстӕ адӕймагмӕ иммунитет кӕй фӕзынд, уый сбӕрӕг кӕнгӕйӕ. Ахӕм уынаффӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад ныммыхуыр кодта барадон информацийы интернет-порталы. Раздӕр документмӕ гӕсгӕ сертификат лӕвӕрдтой ӕрмӕст вакцинаци чи ацыд, стӕй ковид-нудӕсӕй рынчын чи уыд, уыцы адӕмӕн. Дыууын фыццӕгӕм февралӕй QR-коды тыххӕй информаци уыдзӕн иумӕйаг порталы. Нысангонд дзы уыдзӕн ковид-нудӕсы фӕстӕ адӕймагмӕ иммунитет кӕй фӕзынд, уый дӕр. Пайда кӕнӕн дзы уыдзӕн ӕхсӕз мӕйы дӕргъы. Уӕ зӕрдыл ма уын иу хатт ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, вакцинаци кӕй у ӕппӕтӕй хуыздӕр фӕрӕз хи коронавирус ӕмӕ йӕ фӕстиуджытӕй бахъахъхъӕнынӕн. Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады сӕргълӕууӕг Михаил Мурашкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ коронавирусӕй рынчынты хсӕн вакцинаци чи ацыд, уыдоны нымӕц хӕрзчысыл у. Ковид-стационарты пациенттӕ сӕ фылдӕр сты, прививкӕтӕ чи не скодта, уыдон.